Wabiza izilumko zakwakhe, zeza, zafika zaphosa ezazintonga, nazo zabe sezijika zaba sinyoka. Kodwa isimanga naso le kaMoses, iBhayibhile lithi yasuka yaziginya ezi zakwaFaro inyoka. Ngoba mamela, sihamba namaginya ezinye. Waqala wethuka ke ngoku. Haleluya. Liyaqhuba ke ibali noba singazungena kakhulu. UThixo esenza imimangaliso ngoMoses nangoAron. Kodwa ndifuna siyibambe kule ndawo yoba sebephuma ke ngoku eJiphutha. Wancama uFaro, wabakhulula, bahamba. Bahamba. Hamba otata nomama nabatsha nemfuyo yabo. Haleluya. Bathe xa befika ngakulwandle olubomvu, inhliziyo kaFaro yaphinda yalukhuni ngasemva, wabaleka, wabasukela. Haleluya. Bathe sebekufutshane ngaselwandle, bakhangela ngasemva oonyana bakwaSirayeli, babona uFaro neenqwelo zakhe siza, babona ngaphambili ulwandle. Haleluya. Babe sebekhala kuMoses. uMoses uthatha amazwi, uthi sanukoyika, musani ulubona usindiso lukaThixo namhlanje aya kunenzela lona, ngoba la maJiphutha niwabonayo sobe liphinde niwabone. Ithi ungancami makhelwane, uzawuva. Babona ummangaliso, intonga ibika yajika phambi koFaro yayinyoka. Babona iselule phezu kwamanzi, amanzi ahlukana kubini, bawela. Haleluya. Bawela, angena elwandle nawangena. iBhayibhile ithi uMoses wabuya wakhomba ngentonga yakhe, abuya amanzi, wahamba nabo uThixo. Xa ifunda iBhayibhile ithi phezu kwabo uThixo ebengumqulu womlilo ebusuku, emini ngumqulu welifu. Haleluya. Phambi kwabo bekuhamba isithunywa sezulu sibakhokhela. Ebusuku bekubasemini kubo, wahamba nabo uThixo enguThixo othembekileyo. Haleluya. Wahamba nabo uThixo ebalwela amadabi abo. Wahamba nabo uThixo enguThixo wabo, apho bangena khona balwe boyise, kwangabikho balizwe likwazi ukuma phambi kwabo, ngoba bahamba noThixo oligorha. Bangena ezizweni balwe boyise. Bekuthi neathalala igwala, hayi ngicela igwala, umuntu oyikayo, umuntu oyikayo xa kujongene nemfazwe. Kodwa bethi xa kuphunya kuzawuliwa, athi ukhangela phezulu abone ilifu likaJehova, abone ilifu likaSomandla. Hayi igwala, umuntu oyikayo, hayi umbone phuma phethe imikhonto yakhe ehamba phambili. Hayi bo, igwala lenze njani na? Lithatha phi isibindi? Likhangele phezulu. Wahamba nabo uThixo, wangena nabo eJordane, wangena nabo eJeriko, babona ummangaliso, iindonga zeJeriko zisiwa. Haleluya, haleluya. Dani izandla zenu. Haleluya. Lowo Thixo, lowo Thixo, lowo Thixo ebehamba nabo nguye lo sivileyo imbali noba besingekho, uba nguye ohambe noba omkhulu bethu obabubhengu uhamba nabo esenza imimangaliso. Lo Thixo nguye lo uhambe noba wabetha befundisa abadala. Lo Thixo noba besingekho kodwa imbali. Haleluya. Kukona thi kwathi kuhlangenwe Monti, kuhlangenwe koyisakala ipeyinti eludongeni yaxobuka. Lo Thixo ekho. Haleluya. Otata bethu beshumayela ezibhasini, beshumayela ezitrayinini, uThixo ebangqinela, bevusa abantu abafile. Siyabonga, siyabonga, siyabonga ngoba lowo Thixo, lowo Thixo namhlanje uyahamba nathi. Akatshintshanga. Uyambona uThixo wamaHebhere, nguye lo nguThixo wethu namhlanje. La Thixo wayembethisa amandla uSamsoni alwe ngomhlathi wedonga uwisa amawaka. UThixo wethu lowo. Hayi, ungaphazami, ungaphazami. Akekho uThixo ake wahamba namaSirayeli wedlula kwaphinde kwabakho omnye. Thixo uye lo uhamba nathi, uThixo wasendulo. uThixo wasendulo. Andimazi uba wayetheni lo asathi uJesu wasemandulo isesenguye namhlanje. Wasendulo. Uyagwengana uThixo wethu lowo. Thixo wethu. Sizama nabaThixo. Akathixwa ngamaxesha. Akaphazanyiswa ngabantu. Haleluya. Abuya uYohane wathi yanga ndiyambona ongabonwayo. Cela yena. Jesus. Amen. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Isenguye ke namhlanje. Jesus. Vumeleni nishumayele nizawuthandaza. Vumeleni nishumayele nizawuthandaza. Ingakuphazamisi into yoba kuthiwe namhlanje siyicawa. Ingakuphazamisi loo nto. Ukhonza kaseTransport ecaweni. Yicawa, cawa, cawa. Siyabonga ukuba necawe ehamba noThixo wasendulo. Kunoba sibe yinto efutha yengenaThixo. Siyabonga. Singangabi nayo ihoyi yokubeka abantu. Haleluya. Kodwa sinayo Thixo wasendulo. Singangabi nawo amandla okusenza abantu. Kodwa sinaye uThixo wasendulo. Sinaye uThixo wasendulo. Ungaphazami. Ungaphazami. UThixo owake wandimangalisa. Gqibela kuyo. Wandimangalisa. Wandimangalisa bantwana bam. Sesingcwabeni kusindiswa umama uneqhiye emhlophe. Phofu abanintsi abesindiswa utata aqabela uneqhiye emhlophe. Into abantu mqaphele wasuke wasindiswa elila. Yebona into yalomhlanje abantu basindiswe bencumile. Xa beya ngaphandle baye bencumile. Ubomba uyabathandaza indawo uyazi noba bebencumile nje. Abanye bamkela wena bamkela nabazi. Lo mama wasasindiswe elila xa kuphuma isingcwabo. Shumayelela umntu ayishumayela kwakwancwabeni ebandla lethu kodwa umntu osindisiweyo yeyi yangashumayela indoda ingafundanga. Usuka le moto ithi mandifundele eBhayibhileni yayo. Itshile kwincwadi kaMateyu. Haleluya. Ithi funda kule yam mzane wam. Xa ndifunda iBhayibhile yayo itshile kuGenesis. And ijonge ezantsi iBhayibhile le. Kodwa into endimangalisayo into ethethwa ngomntu ayijonge ngezantsi ijonge phezulu. Uhamba noThixo usomayo. Wasizwa lo mama. Ndathi xa ndiyabebheka emangcwabeni abantu ndathi mama inkosi sikelele ngale nto uyenzileyo apha. Uthi into Ndiyambulisa kakhulu umzalwane wam. Le nto ndiyiva apha ayikho le kuthi. Ndiyaqala uyiva apha. Ndithi abenkho abantu amazi uthi hayi ndiyiva apha le nto. Ndithi mama ngowaphi? Achaze ilali yakhe le ugatyana ezantsi ngaselwandle. Ndithi mna kukhwelwa phi xa uya khona andikhombisi ayinantsika irenki andichazele irenki yakhona. Ndithi kulungile mama ndizawufika. Ugqithe iveki ibenye kwelandelayo ndiye kwezaa teksi ebendikhombisa kuzo. Ibuze iteksi esiya kuthiwe nantsi iveni yoyodwa benelakhi. Ndakhwela ndahamba. Haleluya, haleluya, haleluya. Xa ndihlike esitophini ndithi kudrayiva ndiya kwamama uNtuli. Uthi udrayiva ngoNtuli yonke le ndawo. Athi hamba mfondini uyakubuza nakomnye uNtuli okoyo apha. Ndihambe ndibane nomama abazihambelayo ndibuze kubo. Ndiya kwamama uNtuli nawathi uligezi mhlophe. Athi hayi na njengoba singabafazi bakhona nathi. Ndithi lukhonza St John's. Uthi nathi njengoba usibona siphithwe khona. Kanekile. Ndithi ayithina le ndichaza. Lo uleve kuphela beye esingcwabe. Leve kuphela besingcwabeni ngapha kwedolophu. Athi omnye nguNolindile. Xa kuthiwa nguNolindile athi naku umzi wakhe. Sikomba nguNolindile ndambona khona ndiye. Ethi ibhegana yam. Kuvalwe izikolo kungoJuni kuye esikolweni. Ndithi xa ndithi naku umama uNolindile nguye lo ndize kuye. Athi hayi bo tata ya ke mzana wam so ndithi ndayijonga ilali lena isuka phezulu nje. Ndathi mama ndiyabuya ibulungisa izitulo ndiyabuya. Ndathi qithi nansi ndathatha iBhayibhile. Ndathatha iBhayibhile ndathi ibulungisa izitulo mama ndiyabuya. Ilali yenjenje mani inyukile yenjenje. Ndaphatha iBhayibhile yam ndayenjenje. Ndathi unamandla Jesu, unamandla, unamandla, unamandla Jesu, unamandla, unamandla, unamandla Jesu, unamandla, unamandla, unamandla Jesu. Ndabona uvuma kwakho ongekho. Unamandla, unamandla Jesu, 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 unamandla Jesu. Ehlisilali. Kwathi ngoba le nto ndiqhela uyenza ndilandelwe ngabantwana abancinci. Kodwa kule ndawo ndabona ummangaliso. Ndalandelwa ngabantwana, ndalandelwa ngomama ngokukhawuleza. Unamandla Jesu, unamandla Jesu, unamandla Jesu, unamandla Jesu, Jesu, unamandla Jesu, Jesu, unamandla Jesu. Ndathi ndingafika ezantsi, ndathi ndingafika ekupheleni kwelali, ndandawuthi yho abangaka. Ndaqonda mandingasawufika ezantsi, mandijike naba. Hleze ndithi ndibuya le babe besithi bayawulayita izibane. Mandijike naba. Xa ndifika kulaa ndlu, ndifika sekukho abanye, lo mama uza nabanye. Ndayithi phici phici fesi. Ndathi ukhona umfunayo. Bathi abantu. Ndathi nangomso indaba ikhona. Bamka abantu. Uthi lo mama xa sebemkile abantu bathi sisengxakini kule lali. You will receive by faith. Only by faith. Wathi apha kule lali.